Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бизни миллетде къачан да джырчыланы уллу сыйлары болгъанды. Ала болгъан джерде джыйылгъанла шум болуп, ауузларындан не чыгъад деп алай тургъандыла. Аллай уста джырчыланы бириди Текеланы Махмут. Аны атын билмеген Къарачайда хазна адам болмаз десек да, уллу джангылмазбыз. Кёбюсю уа аны Къазанчыкъланы Махмут десек, танырыкъ болурла эшта. Минги тауну тюбюнде, табийгъатны эм ариу джеринде орналгъан халкъыбызны уллу аталарыбыз джашагъан джерлени, эллени юсюнден джырлайды кесини ариу макъамы бла Текеланы Махмут. Аны джырларында джуртубузну байлыгъы, ариулугъу айтылгъан бла къалмай, джигитлени атлары, миллетибизге махтау келтирген адамларындан да айтылады. Махмут табийгъатны бу ариу джеринде, Учкуланда туугъанды. Гитчелигинден огъунакъ джырлагъанды. Эртте заманлада къарачай тойлада келин келген, кюеу кёргюзген джерде джырчы джашчыкъны чакъырып, бютеу миллетни аллында халкъ джырланы айтдыргъандыла. Биз буланы сакълай була заман тапмай кетди кёп къышла, кёп джайла. Тенг а джашларына оноу этип турад бу Гаппуланы Зекерия. Орусланы ёсге къоландай ёгюзюн махаргъа къыстайды отларгъа. Алай эсенг ал, ёсге, заманыбыз джокъду мындан кёп сени сакъларгъа. Сайлама, ёсге, сайлама, ой, ёсге, буюрулгъанынгы табарса. Зекерия очередден чыгъарып атса, бёркюнгю алып чабарса. Джалмекланы Сослан Къара да ёгюзюн 9 джылдан бери сакълайды. Сосланны иши ауур болгъанды да, юйленирге заман тапмайды. Ёзденланы Аубекир Къашха да ёгюзюн мырдыгъа къыстап аздырды. Быйылдан къалсанг, къаллыкъса делле да, кесин очередге джаздырды. Очерединге сакъ бол, Аубекир, быйылдан къалсанг, къаллыкъса. Совет ёгюзлени сыйыртама дейди, тарыгъа кимге барлыкъса. Гочияланы Билал алайда айтады, къатын алгъанны къойдум деп. Джыл сайын ёгюз асырап, этге да ой бере, джарлы джанымдан тойдум деп. Шаманланы Салауат эки ёгюз асыратады, аны хайырындан хатасы. Не къатын алмайды, не сатаргъа къоймайды деп, тыкъсып айланады атасы. Ыкъбайланы Руслан джашлагъа эришип, бир эркек таначыкъ къурады. Ишден келген сайын кёзюне да къарап, аны сылап-сыйпап турады. Эркеклеринг да боллукъла, Руслан, сен а сакълатма танангы. Къарты болгъанды, джумушчусу джокъду, мындан кёп къыйнама анангы. Элледе тойла бола эдиле. Ол заманлада къонакъла болгъан джерге сабийлени джибермей эдиле. Сюйюмбайланы Ханапий деп бир тенги бла Кулина деген джыр ол заманлада бек сыйлы эди. Сора аланы ичине къонакълагъа чакъырып, аны джырлата эдиле, сейирсинип харс ура эдиле. 30-чу джылла эдиле ол заманлада. Сора алагъа локъумла, шекер гыртла бере эдиле. Бизни миллетибиз Азияда да тойсуз, жырсыз болмагъанды. Эртдеден башлап ингирге дери исси кюнню тюбюнде ишлеп, сора дагъыда той-оюн этерге да кюч, къарыу тапхандыла къызла. Ишден келгенден сора къургъакъ тойла деп, аллай культура жарыкълыкъ ишлени къурай эдиле. Заманны къыйынлыгъына кёре, ма аллай затла бла кечине эдиле, къоллары бла харс уруп, ауузлары бла тартыу чыгъарып, тойчукъ этип къоя эдиле. Тамбийланы Мекер деп бар эди. Жылы келген адам. Кесини уллу юйдегиси бар эди. Къыз чыкъгъан, келин келген жерге аны чакъырмай къоймай эдиле. Сора жаш къауумну чакъырып айта эди: «Ичип, аман сёлешип, эсирип, кесинги аман кёргюзюрюк эсенг, келме, къыстарыкъма», — дей эди. «Алай болмай, жырлап, тепсеп, тойну, оюнну ариу этерге кюреширик эсенг, кел да, адетлерибизни кёргюз», — дей эди. Хабишланы Магомет, Мамчуланы Нюрчюк, дагъыда талай бек ариу жырлагъан, тепсеген, бизни миллетибизни атын мийикге чыгъаргъан адамла бар эдиле. Аладан жаш тёлю юлгю алып кюреше эдиле, дейди Махмут. Махмут эски къарачай жырладан хасауканы айырып бек сюеди. Ол совет власть болгъан кёзюуде жырлап, радиода жаздырып кетген эди. Шамалланы Медиханы эмда Къочхарланы Маратны кючлери бла эжиу этип жазгъан эдиле. Алай болгъанлыкъгъа, бу жырны бералмайбыз, партия къоймайды деген эдиле. Артда уа мен кесим да эшитип турдум, радиода концерт болса, бериучен эдиле, дейди Теке улу. Махмут хасаукада кёп болгъанды. Худес ёзенни ичи бла бара, аны ариу хауасын солуй. Къачхыда тереклени алтын чапыракъларына къарап, жюрегинг, кёлюнг кёлтюрюлюп къууанады. Быллай ариу журтну сакълай жан берген жашланы кёзюне кёргюзюрге хасауканы жырлаучанды. Къычырады Дауле къакъай къуугъун, Къарачайны тукъумларын жуугъун. Чакъырыгъыз бизге женгил жетсинле, къара кюнде бир болушлукъ этсинле. Къанлы патчах кёп артыкълыкъ этеди, маржа жашла патчах аскер жетеди. Жау келгенди, Хасаукагъа киргенди, тап жолланы аман тишден билгенди. Чанка бийди бизни сатып къоярыкъ, Къарачайны багъасындан тоярыкъ. Ин аралны жаны кибик От ёзекни ырхы юзюлюп джабханды. Ой, мадет деп, даулет эрнин къабханды. Излей кетип, бир уууч от табханды. Къошар затха затла излеп чабханды. Залы къылды, табып аны эзгенди. Кюкюрт къошуп, отун ол а сюзгенди. Ёлчелеге къуюп отну тизгенди. Мычымайын къоргъашын окъла джюзгенди. Бир базыкъны ёшюнюнден тийдиле, аллай кёпню къай араннга ийдиле? Джигерлени, джигитлени къолунда тау мылтыкъла, эгер сауут болдула. Хасауканы айланч-мыйланч джоллары шындыкъ-мындыкъ ёлюкледен толдула. От бошалып, окъ бошалып къалса да, асланланы къурч беллери талса да, агъачла, ташла от-топ кибик джандыла, абычарла чаууллагъа аудула. Бу къазауат бек узакъгъа барлыкъ эд, генералны баш токъмагъын аллыкъ эд. Аскерибиз азды, саны толмайды. Сауут кюч да биз сюйгенча болмайды. Тизгинлешип ёзенлеге джау кирди. Батыр къайтып сабийлеге кюл берди. Таулучукъла, сиз да ёсюп джетерсиз, бу къан дертни джууапларын этерсиз. Махмут джуртубузну, туугъан джерибизни бек сюеди. Кеси да Учкуланда ишлегенди, джашагъанды, мында бютеу джашауун ётдюргенди. Аны кёп тенглери, джууукълары келеди тауда къуллукъ этген джерине. Ала Махмутну тёгерегине джыйылып, аны джырларын джырлагъан бла къалмай, кеслерини джырларын да джырлап, таулу джашны джюрегин къууандырадыла. Келген къонакъланы уа ол сыйламай бир кере да къоймагъанды. Ала да кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Фахмулу джашны элде тойлагъа, къууанчлагъа чакъыргъанлай, джырлатханлай тургъандыла. Аны джырларыны макъамлары бла кесини ариу ауазы адамланы джюреклерине терен сингенди. Ол джуртуна сюймеклигин кеси этген джырла бла да билдиреди. Ой, Махар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан кёкге тауларынг. Тик къулакъладан, джайлыкъ ачыкъладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен къойнунда чайкъалад нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин а унутуп, барды тюрлю-тюрлю кёгетинг. Къолла салгъанча, джулдуз а джаннганча, кёкге ханс болуп кюмбетинг. Кюн тюбюне тиймеген. башында. Кюн кёге кёллерин кюзгю орнуна къыргъаргъа. Къара сууларынг, татлы кёк этлеринг дарман орнуна джараргъа. Джай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къырларынг. Къоя бетлеринде, кюна бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. Махмутну джигитликге, ата джуртуна сюймекликге аталгъан джырларындан сора да, сюймекликге аталгъан джырланы да уллу магъанасы барды. Ол джюрек сезимин назму тизгинледе толу ачыкълайды. Бюгюнлюкде джангы эстрадада кесигиз билгенден джаш джырчыларыбыз кёбдюле. Кёбюсюне орусча джырларгъа тюзелгендиле. Къауумланы магъаналарын ангыламай да къаласа. Уллайгъан адамла уа къайдан ангыласынла? Бир тёрт тизгин сау джыр болады. Сёз байлыкъ бла тенглешдирсенг, «Кёбню кёрген кёб билед» дегенлей, «Сюеме, ёлеме, къайдаса» дегенни къатында «Джюрегими алыб а кетиб бараса, къачан къайтарлыкъса, айта бар» деген толу ачыкълай болур адамны джюрек сезимин, эшта. Алайды да, багъалы радиогъа тынгылаучула, Махмутну юсюнден хапарны бошай, анга энтда узакъ ёмюр теджей, сизге да «Люда» деген джыры бла башхаланы эшитдире кетейик. Ой, Люда, Люда, мен джулдузлада сенден джарыгъын кёрмедим. Саудалыкъ излединг, кетиб а тебрединг, мен не айтыргъа да билмедим. Сен къонакъгъа келдинг бизни таулагъа, толгъан ай кибик джарытдынг. Биз тургъан джерде турургъа тюйюл эсенг, кесинги уа неге танытдынг? Джюрекге оноу джарамай, кёрейим, ол мен айтханны этмейди. Сюйюмлю къаранынг, чачы шаргъанынг мени да кёзюмден кетмейди. Гокка хансладан кёб излесем да, сенден ариуун табмайма. Сен энтда бизге къайтыб келликча, аллынга къараб а сакълайма. Мени джюрегиме джазылыб къалгъанды сени сёлешген сёзлеринг. Сен манга сёлешген заманда, ой, ариу, кюнча джарыта эди кёзлеринг. Кёкде кёгюрчюн бурулуб ойнайды, мен анга сукъланыб къарайма. Мен анга узалыб джеталлыкъ тюйюлме, ортабызны алайгъа санайма. Сен бизни элни къаты бла озарыкъса, сансыз этиб къоймай къайта бар. Джюрегими биргенге алыб а бараса, къачан къайтарлыкъса, айта бар. Тау къушну уясы, бизни ата джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла. чыкъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти журту, къарт журт Акъурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, жай жолчукъларынг Къара тийреннге барады. Атала ишлеген кёп затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёп сакълагъанса жауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар-мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къойнуна алып, Къобан суу бла анасы бетин жуугъаннга. Ызындан жорта, къолундан тута, атанг бла жюрюучю жерлеринг. Бир-биринги сюре, чалдышлагъа мине, сабийликде ойнаучу тенглеринг. Эски ата журтубуз, багъалы элибиз, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата журту, къарт журт Акъурзукъ, Учкулан. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Кербижев Борис. Эсен къалыгъыз.